Aallartiinnarpugut. Aluu. Ullumikkut tusagassiortunik katersortitsinissatsinnut tikilluaritsi. Ullumikkut tallimanngorneq septembarip 18-ia. Tassani peqatigivara nakorsaaneq Henrik Hansen. Saqqummiussissuugut naalakkersuisunik innersuussutinik nutaanik. Tikilluaqqusereerpunga maanna, taava iserfigillatsiassavarput covid-19 killiffia maannamut innersuussutit suuneri. Danmarkimi pisut pillugit itisiliineq, tassani Henrik saqqummiussissaaq. Taavalu peqqissutsimik suliaqartut siunertaanik oqaaseqalaassuunga, naggataatigullu tusagassiortunik apersuinissamut tikilluaqqusaassaasi, naggasiileruttalu naggataatigut taakkua iserfigiumaarparput. Nualluut nutaaq tuniluuttorlu covid-19 pillugu WHO-miit siullermeerluta nalunaarfigineqarnitsinniit maanna qaammatit arfineq-pingasut qaangiussimalerput. Taamanili nunarsuaq tamaat isigissagutsigu tunillatsittartut amerlassusaat ataasiinnarmut ingerlasimavoq, tassa qummuinnaq. Siusinnerusukkut missiliussinermi takutinneqartarpoq tuniluunneq immikkoortukkaarluni ingerlasoq. Massakkullu takusinnaavarput Danmarkimi immikkoortup siulleq qaangiutereersup kingorna maanna immikkoortumut aappaanut ingerlasoq. Suli Kalaallit Nunaanni tamakkiisumik tunillatsittunik amerlanerusunik takusaqanngilagut. Taamaattorli aalajangersimavugut innersuussutit ukua nutaat saqqummiutissallugit nunarsuarmi pissutsit taamatullu Danmarkimi ineriartorneq aattuinermut tunngasoq takusinnaalerlugu iliuuseqarfigissallutigu. Pingaartumik Danmarkimi covid-19-ip tuniluunnerata annertusinera Kalaallit Nunaanni tunillaassuisoqarsinnaalerneranik annertusitsivoq. Taamaattumik Naalakkersuisut Kalaallit Nunaannut angalanissamut innersuussutit nutaat akuersissutigivaat. Qaammatit kingulliit covid-19-imut akiuiniarnitsinni periusissiaq inuiaqatigiinnut saqqummiupparput. Taannalu tunngavigalugu ukua innersuussutit nutaat oqaatigilaassavakka. Innersuussutigaarput Danmarkimi kommunimi aappaluttutut inissisimasut. Tassalu kommunini annertuumik tuniluuffiusimallutik tikittut kajumissaassavarput. Tikinnermiit ullut tallimat qaangiunnerini misissorteqqeqqullugit. Covid-19-imik tunillatsissimannginnerup uppernarsaarneqarnissaata tungaanut allanut qanillinaveersaaqqullugit. Aamma aaqqissuussinernut inuit katersuuffigisaannut peqataaqqunagit. Statens Serum Institutip nittartakkamik kommunit suut aappaluttuunersut sapernanngitsumik takunniffiusinnaasumik suliaqarput. Tassa imaappoq inunni 100.000-iusuni tunillatsittut nutaat 30 sinneraangamigit aappaluttunik nalunaarsorneqartarpoq. Tassani takuneqarsinnaapput. Maannarpiaq tikinnissamut nalunaarut nutarterlugu suliarineqarpoq. Danmarkimi tuniluunnerup annertusiartornera ilaatissinnaaniarlugu. Tamatumalu peqatigisaani tikittut misissorteqqittarnissaanik pisariaqartitsineq naammassisinnaaniarlugu. Aamma Namminersornerullutik Oqartussani sulisut tikittut najorlugit ataatsimeeqateqartarnerinut tamatumunngalu atatillugit inuit katersuuffigisinnaassaanni ataatsimooqatiginnittarnermut maleruagassanik atuutitsisoqalissaaq. Assersuutigalugu Danmarkimit nunanilu allanit tikittunik ataatsimeeqateqartarnerit aatsaat tamanna pisariaqarluinnarpat pisinnaassapput. Kalaallit Nunaannut tikittartut ammaaneqarnerisa kingorna Namminersornerullutik Oqartussaniit sulinermut atatillugu angalanerit taamaallaat pisariaqarluinnartut ingerlanneqareerput. Naalakkersuisunit inassutigineqarpoq suliffeqarfiit maleruagassanik taakkuninnga aamma atuutitsissasut. Angalasut immikkut akisussaaqataanertik paasissagaat pingaaruteqarpoq. Kalaallit Nunaannut angalannginnermi Danmarkimi misissortikkaanni inunnut qanillinaveersaarnissaq tunillatsinnaveersaarnissarlu annertuumik innersuussutigineqarpoq. Ilutigalugu tikereernerup kingorna inunnut qanillinaveersaarnissaq inuiaqatigiinnillu ataatsimoorfiusunut peqataanaveersaarnissaq ullut tallimassaanni misissortereernerup inernerata tigunissaata tungaanut. Tikinnissamut nalunaarut naapertorlugu nalunaarummi allassimapput illoqarfiit suut tikinneqarsinnaanerit misissorteqqaarnatik. Kisiannili ukua naapertorlugit illoqarfiit nalunaarummi taaneqanngitsut angalassagaanni suli Kalaallit Nunaannut tikinnermiit ullut tallimat qaangiunnginnerini misissorteqqittoqassooq. Imaluunniit angalanerup ingerlaqqinnginnerani ulluni 14-ini mattusimasoqassalluni. Maanna oqaaseqarnissaq Henrimut ingerlateqqippara. Taassuma Danmarkimi pissutsit itisiliiffigilaassavai. Tak for det. Qujanaq. Maanna pissutsit allanngulaarniarput, tassami Danmarkimi nunarsuarmilu tuniluunneq annertusiartormat. Uanilu Kalaallit Nunaata periusissiaani tunilaassuutinut pinaveersaartinissaanut atatillugu tassa pingaaruteqarluinnarpoq, tassa avataaniit tikittartut iliuuseqarfiginissaat. Taakkulu soorunami taakku iliuuseqarfigissavagut tassanngaanniimmi nappaat tikissinnaammat. Nalunngilarput Islandiminngaanneersut aamma iliuuseqarfigissallugit, kisianni amerlanerpaat Danmarkiminngaanneertarput, tassa sapaatip akunneranut tikittartut 800-iupput. Tassa tassanngaanneersinnissaalu ilimanarluinnarpoq. Danmarkimut ataatsimut itigalugu tassa nunaq karantæniusutut, karantæneqarfiusutut isiginneqalernikuuvoq. Tassa imaappoq Danmarkimukarneq, Danmarkimiillu aallarneq eqqarsaatigalugu tassa mattusimasoqarnissaa, imaluunniit angerlarsimasoqarnissaa piumasaqaataalersimavoq. Taamatullu pisoqassappat qanoq iliussaagut? Siullermik pingaaruteqarluinnarpoq tassa angalasartut tassa kingunerluutaasinnaasut ilisimaqqissaartariaqarpaat. Taavalu maleruagassat tamaasa angalanerminni malissagaat. Taakkua inatsisiliunneqarsinnaanngillat, inatsisilersunnikkut aqunneqarsinnaanngillat, innuttaasut ataasiakkaarlutik akisussaaffimminnik tigusillutik piviusunngortitariaqarpaat. Taava qanoq iliortoqassavat taakkua pinaveersaartitsisoqassappat? Assersuutigalugu Danmarkimi sumiiffiit navianartorsiuffiusut. Assersuutigalugu unnukkut qitittarfiliortoqassanngilaq. Taavalu tamat angallaffii atorniaraanni maski atorneqassaaq. Inupparujussuit ataatsimoorfiit avaqqunneqassapput. Taavalu ilaqutariit ataatsimoorfiusut aamma ataatsimoornernut peqataanaveersaartoqassaaq. Kalaallit Nunaannukannginnermi pingaartumik. Tassa Tassa inuit ataasiakkaat namminneq akisussaaffigivaat, tamannalu aamma eqqumaariffigiinnavittussaasariaqarpaat. Peqatigisaanillu aamma taakkua nunatsinnukartut tamaavimmik nakkutigeqqissaavagut, tamaavimmik timmisartumut ikinnginnerminni misissorteqqaarsimassapput. Sapaatip akunneri kingullerni. Tassa ilaat positiviusimapput misissortinnerminni. Ilaasa massakkut taamaalioqqittariaqalersimavugut. Tassa taamatut misissuineq 100 procentimik iluatsittuaannanngimmat annertunerusumik iliuuseqassuugut. Kisitsisit malillugit misissortissimanngitsoq sapaatip akunnerani ataaseq tikittartussaassaaq. Kisianni massakkut piumassuseq naapertorlugu aaqqissuussivugut. Taakkulu tikittut nammineerlutik saaffiginnissapput misissorteqqissallutik. Taakkualu kingulliit taakkua tamakkersinnaanngisagut aamma iliuuseqarfigissavagut. Taamaammat nunatsinnukartut taavalu Danmarkiliarlutik nunatsinnukaqqittup mianersornissaat taavalu maleruagassanik tamanik malinnaanissaat kaammattuutigaarput aamma utereeraangata. Tassa tuniluuttoqarnissaa pinaveersaartinniarlugu. Eqqaamassavarsi. Tunillatsissimaguit, Danmarkimiinninni tunillatsissimaguit. Taava ullut 14-it aatsaat nappaatit malunnaatai ersiutai malunnalersinnaapput. Taava assersuutigalugu tikerinnermi ullut tallimassaanni misissortikkaluarluni imaassinnaavoq tunillatsissimagaluarlutilluunniit takuneqarsinnaanngitsoq. Imaassinnaavoq kingusinnerusukkut saqqummeriataartoq. Taamaammat pingaaruteqarluinnarpoq. Tamarmik tikittut tamaavimmik, nunatsinnukartut tamaavimmik mianersoqqissaarnissaat pingaaruteqarpoq. Tassa maluginiaqqissaassavaat qanoq tunillaassuitigisinnaanerlutik. Kisianni makku iliuuserineqartut eqqarsaatigalugu tassa uagut isumaqarpugut. Tassa pisinnaasut apeqqutaatillugit naleqqussaasimavagut. Kisianni tassa malinnaavigeqqissaassavarput. Tassalu aamma iliuuseqaqqittariaqarnersugut nalilersoqqittuaannassavarput, taamaat iliuuseqaqqittariaqarquttalu Naalakkersuisut aamma kaammattorumaarpagut. Kisianni uannut pingaaruteqarpoq tassa septembari qiteqqutereerparput, takusinnaalereerparput nunani allani qanoq tuniluunneq sukkatigisumik ingerlasinnaanersoq. Nalunngilarpummi ukioq naajartortillugu tuniluunnissaq suli ilimanarneruleriartuinnassaaq, taamaammat uagutsinnut atatillugu tassa taamatut ineriartornissaa naatsorsuutigisimanngikkaluarparput, taamaammanuna Naalakkersuisunut kaammattuivugut nutaanik iliuuseqartuarsisoq. Tassa anguniagaq pingaarnerpaaq anguniassagatsigu tassa nuna tamakkerlugu tuniluuttoqarnissaa pinaveersaartinniarlugu. Qujanaq. Henna, qujanaq. Siornatigut oqaatigisareerpara aammalu qaammatini tulliuttuni uteqqittarumaarparput. Tassa pisortat innersuussutaanik malitsitsinissamut oqariartuutigisarput. Tassaasut qanillinaveersaarneq, assat errortukulallugit, eqqiluisaarneq assigisaallu. Taakkua naatsorsuutigivarput ikioqatigiilluta malitseqartussamik ingerlakkumaaripput. Tamatta akisussaassuseqarnissarput immitsinnuinnarlu illersuinnarnata kisiannilu aamma ilaquttatsinnik pingaartumillu innuttaqatitsinnik ulorianartorsiortunik illersuinissarput pingaaruteqarpoq. Taamaammat innersuussutit uku siusinaartumik iliuuseqarnertut oqariartuutaapput aamma. Tamatta akisussaassuseqarnerput pingaaruteqarpoq. Taava maanna tusagassiortunik aperisoqarnissaanut periarfissiissuugut. Jensine, siulliugunarputit. Aap, qujanaq. Nakorsaanermut apeqqutissaqarpunga, oqarputit inunnik naammattoorsisimallusi nunatsinnukarniartut kisianni positiviusimammata unitsissimagisik qassiugamik, qangalu taakkua pigamik, qanoq aamma qulakkeersinnaatigivissiuk nunatsinnut apuuttoqareersimanngitsoq? Testit qanoq amerlatigippat aamma? Alle, der rejser hertil, bliver testet. Nunatsinnukartut tamaasa immikkut misissoqqissaarneqartarput tassa. Sapaatip akunneranut 800 sinnerlugit misissorneqartarput tassa. Misissorneqarsimanngitsut nunatsinnukarnavianngillat. Sapaatip akunneri kingullerminilu marlunni pingasunik positiversimasut nassaarineqarput. Tassa imaappoq. Imaassinnaavoq kisitsisit eqqarsaatigalugit isertoqarsimasoq. Kisianni nassuerutigisariaqarparput tassa nunatsinnut apuuttoqarnissaa ilimanaateqarsinnaavoq. Kisianni taamatullu pisoqassappat. Tassa martsimi allatut pissutsit allaanerujussuupput. Massakkummi sineriammi misissuutinik peqarpugut. Kisianni tassa ataaseq tunillatsissimasoq Kalaallit Nunaannukarpat tamassumunga piareersimavugut iliuuseqarnissatsinnut. Kisianni tassa siunissaq sivisuumik taamaanissaa naatsorsuutigilaarparput, taavalu misissueqqissaarnissarput naatsorsuutigivarput, taamaammat aamma tassa maleruagassat malinneqarnissaat maleqquigupput, taava inuit katersuuppallaarujussuannginnissaat, taavalu kommunit killeqarfii malinnissaat kaammattuutigivarput, taava tuniluuttoqarnissaa eqqarsaatigalugu pinaveersaartinnissaanut. Først Kassaaluk. Maanna saqqummiuppasi oqarlusi Danmarkimi tunillaassorfiungaatsiartuninngaanneersut nunatsinnut tikittut kaammattorlugit ullut tallimat qaangiuppata misissorneqassasoq coronavirusimut. Innersuussutit sooq inassutaanngillat? Tassani kissaatigisimavarput Naalakkersuisuniit aamma inuiaqatigiinni ikioqatigiinneq nukittunerusoq, suleqatigiinnerlu qaninnerusoq aamma tapersersussallugu. Taamaammat inassutaannginneratut oqaatigalugu aamma inummit ataasiakkaanik akisussaaffimmik tiguseqataanermut oqariartuutaavoq. Taamaanngippat tunillaassuineq aamma pilertortussaammat, kisianni oqarnitsitut nunatsinni suli tunillatsinneq takussaanngimmat taamaammat inassutaanatik innersuussutaagallarput. Kisianni kissaatigingaarparput misissorteqqinnianngikkaanni inunnut akulerusimavallaarnissaq taanna tunuarsimaarfigineqassasoq. Jensine. Aap, qujanaq. Utoqqatserpunga una siulleq nappaaqqaarnikuugami. Tullinnguupputit. I forlængelse af samme spørgsmål, det er kun en Tassunga tunngasoq. Kaammattuutaannaannera eqqarsaatigalugu ullut tallimat taanna misissornissaq eqqarsaatigalugu. Qanoq ilillutit taanna kaammattuut taakkua qanoq malinneqassasut qulakkeersinnaavisigut? Taavalu qanoq pisoqassava malinneqanngippat kaammattuut? Ja, Henrikimut akitissavara taanna. Jeg får lige Henrik til at besvare. Allammi oqaatigivaat una at inuiaqatigiit tamaninngaanniit suleqatigiinngikkutta taanna nappaat ajugaaffigisinnaanngilarput. Tamatta suleqatigiinneqarput. Imatut Danmarkiminngaanneersut tamarmik imerniartarfinni angalaartut tamaasa nakkutigeqqissinnaarsinnaanngilagut. Tassa uani pineqartoq tassaavoq kikkut tamarmik peqataanissaat. Tassa una anguniagarput tassa nuna tamakkerlugu tunilaassuutinaveersaaqqissaarnissamut tamatta suleqataasariaqarpugut. Tassa misiligutit taamaallaat aqussinnaanngilagut, aqussinnaavagut. Kisianni inuit ataasiakkaat aqussinnaanngilagut, kisianni tassa massakkut takusinnaasagut malillugit inuit innuttaasut ajunngilluinnartumik iliuuseqartarput ulluinnarni. Jensine. Tak. Una paasiuminaatsippara Danmarkimi alarmklokkit sakkortoorujussuarmik ikumapput. Nunat allat Danmarkimukartoqannginnissaa innuttaminnut kaammattuipput. Kisianni taava Danmarkiminngaanniit kiffaanngissuseq tassami qanorsuaq nunatsinnukartoqarsinnaalluni. Sooruna tassami Danmarkiunngitsuuppat mattuteriikatassagaluarippoq qularnanngilaq aqqutituarigatsigu nunarsuusinneranut. Kisianni sooruna sukannernerusunik takunngitsugu malitassanik soorlu kaammattuinnarpusi innuttaasunik imaaliulaarisi. Oqarnasi imaaliussaasi. Qujanaq. Tassani pingaaruteqarpoq aamma erseqqissassallugu immaqa nunarput matoqqinnginnissaanut soorunami siunnerfeqarluta naalakkersuinikkut aalajangiisaratta. Pingaaruteqarpoq nunap ingerlaavartuunissaa ulluinnarni inooriaasitsinni aamma kalluaavallaanngiitsumik aaqqiissuteqartoqarnissaq. Taava kisitsisit ilaatigut paasisagut Henrikip oqaatigisaa inuit qanoq amerlatigisut nunatsinni isertarnersut. Aamma tassani tatigisariaqaratsigit tikinnginnerminni taamatut misissortereersimallutik taamatut takutissinnaagaat aattortissimanatik tikittartut. Taannalu tunngavigalugu aamma tatigisariaqaratsigit aattortissimanngitsunik nunatsinnut uteqqittoqartarnera. Taamaammat aamma Henriup aamma oqaatigillatsiarpaa ila innuttaasut ataasiakkaarluta akisussaassuseqarnerusumik aattuinnginnissaq pinaveersaarniarlugu aattuinnissaq taava pisariaqartilluinnarparput innuttaaqatigut qanimut tatigeqatigiillutik ima suleqatigiinnissarput taanna anguniarlugu aalajangiinerit ukua taamaalillugit saqqummiunneqaqqaarallarput. Kisianni oqaatigeqqissavara aamma nalunaarummik allannguinissatsinnut aamma sulissuteqalereeratta taamaalilluta piareersimaffigivarput aamma sulisukaterinerit annertunerit pilersissinnaassallutigu. Aallaqqaammullu siusinaartumik iliuuseqarnerummat innersuussutinik taamaattunik saqqummiussissalluta. Tapilaarlara. Henrik aperisariaqarakku Danmarkikort aatsaannguaq takutipparsi una nanorsuaq kusanartorsuaq takunngikkallaratsigu. Tassani erserput aappaluttut, kisianni nikeraannaavipput. Danmarkimi pissutsit aqukkuminaangaarmata ullaaq aappaluttuunngitsut, ullunaanngitsut aappaluttunngortarlutik. Qanoq ilillugu aqunneqarsinnaagami inuit nunatsinnukartut aappaluttuminngaanneersut imaluunniit sungaartuminngaanneersoq imaluunniit Københavnilu sakkortoorujussuarmik eqqugaaqqalluni. Taava qanoq ililluni aqunneqarsinnaagami kikkut suminngaanniit aappaluttuminngaanneernersut imaluunniit tassami qasungasutut misinnalaarnermi apeqqutissaqarnarnermi. Ja. Men det kan man heller ikke holde fuldstændig. Tassa tamaavimmik nakkutigineqaqqissaarsinnaanngillat, aamma taanna siunertaanngilaq, taamaammat angalasut tamaavimmik iliuuserisinnaasatik tamaasa iliuuserissagaat tassa tuniluussitsinissaarneq pinaveersaartinniarlugu kisianni uani sakkussaq pingaaruteqartoq pitsaasorujussuaq pigivarput tassa. Tassa una sakkoq inatsisitigut piumasaqaataatsoq, tassa taannaavoq misissorteqqaarsimanissaq. Kisianni nalunartukujussuaqarsinnaagaluartoq, kisianni sakkussaqarpugut pitsaalluinnartumik. Peqatigisaanillu angalasut tamarmik Kinguneqataasinnaasut paasilluinnarnissaat pingaaruteqarluinnarpoq, tassa uanilu aamma pingaaruteqarpoq. Kalaallit Danmarkimeereerlutik uteqqittut tassa peqqinnissaqarfimmut attaveqarnissaat ingerlaannaq pingaaruteqarpoq. Tassa tamattaalluta iliuuseqartariaqarpugut. Tassa pingaaruteqarluinnarpoq taakkua nappaateqarlutik nunatsinnukartut pisarineqarnissaat. Taavalu iliuuserisassat, iliuuseripallallugit, tassa tamannalu nalliuttorsiornermut piviusunngortissinnaavarput, tassa tamattaalluta maleruagassat malikkutsigit. Ataasiakkaarluta tamattaalluta iliuuseqartariaqarpugut. Københavnimi massakkut tunillaassorneq sakkortoorujussuarmik ingerlavoq, aappaluttutut nalilerneqaqqavoq. Danmarkimiillu nunatsinnut angalasut tamarmik Københavnikkoortarlutik. Taava tassa imaappa maannakkumiit tikittut tamarmik 800 sinnillit ullut tallimat qaangiuppata misissortinnissaat kaammattuutigaasiuk, aamma ilumut ullormi ataatsimik inuit 800 misissorsinnaavisigit maani? Skal jeg? Ja. Vi siger, at hvis man har opholdt Ja. Oqaatigivarput 24 timer sinnerlugu, ulloq unnuarlu atatsiinnarlugu kommunimi aappaluttumiissimagaanni taava misissorteqqittoqassaaq. Tassa imaappoq. Imaappat qimuttuitsorluni Københavneqarneq immaqaluunniit aallannginnermi imerniartarfimmiissimagaanni taava soorunami misissorteqqaartoqassaaq. Tamanna unamminartuunngilaq, kisianni tassa taakkunaniissimagaanni, aappaluttuniissimagaanni misissorteqqittoqassaaq. Tassa 800, angalasartut taakku 800 sapaatip akunneranut. Taakkua aqaguminngaanniit tamarmik misissorsinnaanngilagut. Massakkut taakku sulissutigivagut kisianni sapaatip akunneranut 800 tamaasa ataatsikkut misissorsinnaanngilagut. Immaqa ilassuteqalaarsinnaavunga Henriup akissutaanut. Ilisimavarput inuit taama amerlatigisut nunatsinnut tikittartut misissorteqqinnissamut periarfissaat ilaatigut immaqa annikissinnaasut. Kisianni Henriup oqaatigillatsiarpaa sulissutigineqaleruttortoq periuseq suna anguniarneqarnersoq inuit tamarmik tikittartut ullut tallimassaanik misissorteqqissappata. Taava oqaatigisinnaavara peqqinnissaqarfiup aqutsisuunerit peqatigalugit misissuileruttoratta maani Nuummi testcenteritut taallugu, tassa imaappoq immikkut ilusilersukkamik misissorteqqinnissamut aqqutissaq pilersinniassallugu sapaatip akunnerata tulliani sulissutigissagatsigu pilersissallugu. Taamaalilluta qulakkeerinneqataarusulluta inuit nunatsinnut tikittartut annerusumillu maanga Nuummut tikittartut misissorteqqinnissaat qulakkeerumallugu. Taava. Spørgsmål til Henrik. Apeqqut. Danmarkiminngaanniit suliartortarnermut atatillugu kaammattuutit suuppat? Angerlarsimatitsinissamut toqqaannartumik kaammattuisoqanngilaq. Kisianni sulisinnaagaanni ajunngilaq. Kisianni tassa suligaanni suliffiusumi mianersornissaq pingaaruteqarpoq. Arlaatigut aalajangersimasunik massakkoqqissaaq kaammattuuteqanngilagut angerlarsimanissamut, soorlu ullut 14 angerlarsimanissamut aalajangersagaqanngilagut. Jensine. Apeqqutissara una. Kaammattuutigisinnaavisiuk Danmarkimut aallaannarsinnaassasugut imaluunniit inertissavisigut? Uanga taanna akilaarsinnaavara, Henrik ilassutissaqassagunani ilassuteqarumaarpoq. Maannamut naamik oqarsinnaanngilagut naalakkersuinikkut inassutigigipput inuit aallartassannginnerat Danmarkiliarnissaannut. Kisianni eqqumaffigeqquarput akisussaaffik taanna ilisimaqqissaarneqassasoq aallarniaraanni Sunaana nuna tikitassara. Suunukua nunap iluani tassani innersuussutit suusinnaaneri misissoqqullugit. Ilami ila ullormiit ullormut pissutsit allanngupiloorsinnaaneri taanna nammineq inuttut akisussaaffigineqartussaasoq taava ilumut una tassa risiko akigalugu aallartoqarsinnaanersoq. Taanna suli inummiippoq ataasiakkaamik. Maannamut siunnerfeqanngikkallarpugut aallartarnissat taamatut inuit ataasiakkaat akisussaaffigissavaat taanna. Kisianni oqaatigivarput Namminersornerullutik Oqartussanik sulisorisat tassa nuna qimannagu angalassanngitsut. Nuna qimallugu utoqqatserpunga. Henna, ilassutissaqarpit tassunga? Ja, jeg kan lige supplere, at Unngussinnaavara. Set sådan rent smittemæssigt, der er det Tunilaassunermut atatillugu. Tassa Kangerlussuarmi mittarfimmi. Men vi anerkender jo også, at også rent sundhedsmæssigt, Det peqqinnissamut atatillugu. Inuiaqatigiinni aamma pissutsit ingerlaannarnissaat meeqqat atuarfii ingerlaannarnissaat suliffeqarfissuit ingerlaannarnissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Tassalu aamma aqqutiliussat timmisartukkut angallannermut aqqutit attatiinnartariaqarpagut tamakku ingerlaannassappatit. Taama pingaaruteqarpoq Kalaallit Nunaat ingerlaannarnissaat. Taamatut aamma peqqinnissaqarfik. Tassa suliassarpassuaqarpoq, tassa taamaammat uani pingaaruteqarpoq Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiit massakkutut unnittuussapput taamatut angallannerit ingerlanngippata. Kassaalu. Saqqummiinissinni oqaatigaarsi massakkut ilimanaateqarluinnartoq. Ikinnerpaamik ataatsimik napparsimasumik nunatsinniittoqartoq. Kisianni killissaq sumiippa sukaterinissamut? Massakkut assiliaq isigalugu. Det mener jeg ikke, man kan give et fast svar på. Erseqqissartumik akineqarsinnaanngilaq kisianni sapaatip akunneri kingullerni marlunni ineriartorneq tamanna naatsorsuutigisimanngilarput pissutsit eqqarsaatigalugit tassa massakkut ineriartorneq imaappoq. Sumit Danmarkimi sumiiffinni ataasiakkaanni taamatut siaruattoqassasoq tamannalu naatsorsuutigineqarsimanngikkaluarpoq taamaammallu siumut isiginnereerluta kaammattuisinnaanngilagut kisianni tassa pissutsit malinnaavigeqqissaarlugit iliuuseqarfigisassavagut. Jensine. Aap, qujanaq. Jensine. Taava risikogruppimiittut, tassami massakkut tunillatsissinnaanissatsinnut aarlerinartorsiorneq angisoorujussuuvoq. Taanna nassuiarparsi akisussaaffigissavarput inuttut ataasiakkaatut. Kisianni risikogruppimiittut eqqarsaatigalugit, soorlu maani Nuummi utoqqaat illui peqqinnissaqarfiit allallu sanngiilliortut, peqqissutsikkut sanngiilliortut, qanoq immikkut isiginiarneqassapput, pilersaaruteqarpisi soorlu pallinnaveersaassagigut sanngiilliortortagut peqqissutsikkut? Taanna naatsunnguamik akilaariarlugu Henrikimik ilassuteqartissavara. Soorlu upernaaq manna nuna Nuuk aamma matuneqarmat takugipput utoqqaat illuit peqqinnissaqarfimmilu pulaartorineqartartut, tassami pulaartut killilersorneqalerput. Aamma tassani killeqqeriaannaavugut soorunami. Taamaammat una aamma oqariartuutigigipput inuttut ataasiakkaatut akisussaaffik qanoq annertutigisoq maanna tigummineqartoq. Taamatullu kisianni aamma suliffeqarfiit tassaniippullu aamma peqqinnissaqarfimmi utoqqaallu illui, taakkua aqutsisui aamma nalilersoqqissaartarnissaat, ilumut pingaaruteqavissunik pulaartoqartarnerit taakkua nalilersoqqissallugit. Ukua oqariartuutigisagut aamma tigulluassagaat neriuutigillugu. Henna, immaqa nalivara ilassutissaqarnersoq tassani tunngasumik. Tassa suliat assigiinngitsorpassuit aallartinneqarput. Tassa taavalu taakku aallaavigalugu utoqqaat eqqarsaatigineqarpoq, taamaammat aamma avannaani Kujataanilu sumiiffiit ataasiakkaat immikkut killilersuiffigineqarput. Tassa napparsimaveqarnikkut peqqinnissaqarfikkullu pissutsit upalungaarsimaffiginiarlugit iliuuseqarfiginikuuagut. Taava kommunit aamma annertuumik suliaqarnikuupput tassa nakkutilliinissamut iliuuseqarnissamut aningaasat immikkoortinneqarnikuupput taavalu upalungaarsimanissamut iliuuseqarnissamut pikkorissartoqarnikuuvoq, kommunillu iliuuseqangaatsiarnikuupput tassa piareersarluaqqissaarnikuupput tunilluttoqaleriataarnissaanut. Taamaalilluta apeqquteqartussat kingulleq apeqquteqareermat ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinerput naammassinialissavarput. Neriuppunga sapaatip akunneri naalluarumaarissi tamassi tusarnaartut sineriammiittut namaanilu imminut najuuttut. Ullumikkumut qujanaq.